ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯊꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯂꯨꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯂꯨꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯅꯣꯡꯍꯧꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯆꯨꯡꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤ ꯎꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯊꯣꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯞꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯝꯕꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯦꯛꯁꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯈꯥꯝꯒꯤ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯈꯩ ꯀꯞꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯒꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯁꯥꯏꯠ ꯕꯦꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯣꯃꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯥꯏꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏ ꯐꯨꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ DFOꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯐꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯠꯅ ꯈꯔ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯄꯨꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯄꯨꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯆꯤꯟꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯇꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ
ahongbagi ahongbumakta hongdriba haibabu school lampaki nakal oirap horiba hainau panbi dumadi madu khakta ngaihorabani. Ai ngahak sum akoibadu yengi kadomdagino khangdaba khonjel amana Uday chawba khongnangni mana pungba hainauni Tenawa Kaisampatki Tenawa hainau na mullaga Tenawa na harawi Nancy na lauraga aikoi mayambu tannarai aingondagi wangthoi sinthoi mathang noksu noi langsu langi aikoi mayam hapki matamdu telabasu tena ngahak sanabadu aduki matik nungaiki sum sanarakpada hap matam loisilamdaigi minutes khara watlingai tanjaduda aikoi mayamsu chenarubagi wabaga mafang tawbaduda kadomdagi rakibano khangdaba wangchawu nupaduda aisu gong hek thingziluduna nupaduna makhathang aina mathak thangnaga punna tuminai aisu ikaiboy nupadugi mamaidu haifet yenglaga hogaki tawringai nupadugi mityengduda ai angaubi haibadu oiki second khara khak asida thokriba thawdoksi yengnariba mityengsi ai tasengna kari haigadabano khangde nakaldagi nupaduga lakminaba mamanabaduna tapna Lashenba nang ngasi nupa ijat manghe mamanaba amana kanagi khazik kharaki khumang natte heisidi yam sathina mangi mamanaba singduna hainariba singdu tabada ai ikaibana maisi thampham khangkide adubu nupasigi mamingdi leisemba kawi haibasimadi khanghauri ngahak asum leng ota leiringai leisembana ngahak hipadi yare hagotlasira aisu ikai nungsiyanaba haidu oire kari haigadabanu khangde kaisu haidabi tapna haugatli wangthoi Nancy sinthoi su changlakduna sintha nang kaidorage se leisembaga ngasai lakminaba nupasingduna kaisu taude kari noigi namanabi sintha haibisina itause ijat manghange tawramiba adu hek haibaga wangthoidu nupasingduna yengi aduga aingonda chirol tawrai asidi nangna nahalabukta cycle thawdan kibu nupadune aisu adum khummi adu oira kaidorage nahangi cycle thawdan badudai sini hena ayam ikaisi khangaba leisemba hoisu pantharamdre adum chatkre wangthoi ibanina chirol tongnabaduda Nancyna oi nupi nangna moida kaidorino ha hayo nupi ai thik tawge sinthana pangsilai khangde ai kaibana siri ai moiga thengnaba ngamaroi ai kai haisini ko haiduna aisu phungatuna thamlamba awaba singdu koknaba pena kapthoi pena kapjabagi wani ai itomta haraubadi maming khangningna leiramba mi amagi maming khangbasi school gi matam loiraduna mahausagum wangthoiga ibani school halai wangthoina ibe manangse aidi kibu kisaleda tawrise nate mi nupaduda namai thakthai thingziluraga suri phawhaidaba aisu duma khummi aisu haige tawraga chatkibana halina tra adu oirasu haradi aina ngami nangna wa laude kudaktuda haiba ngamangdra haradi at least nang suti tharakpada aduda isu haiba yaina ado ai hayaudre kaidau saibano khangde aidi khangde ko hayeng haidoko ngammaroi mare yetna dana chatli wangthoi ibani aisu wangthoi gi cycle maningda tongna tungda leithoktuna yengbada leisemba lakpadu uri aina wangthoida wangthoi kainome wangthoi karino me nangi sono chubido amu hauraba
Maningda ma lai hai ki tawni. Ai su ikai hairubani. Adubu wangthoidi aina hairidu gyan taramde. Kainu sono ma haibu kanano. Ai su sauningboy lakboy. Ho laisemba. Oho, adudi ai cycle khamge. Nang sorry do haihoro. Haiduna wangthoi cycle do brake khangpha phai. Ai su cycle day kumbaga laisembagi cycle mamangda lepi. Laisemba khangboy lakboy. Ngasai su nang nasu thingsinbiri. Haujisu mo thingsilanu ko. Ai su ikaiba khara khanglap tawna. Da haujikti su kaishu tawroiba. Ado da gasum wari sanaraga satpa yagadra. Khara khanjanaba mawongda. Kari matangino. Athegi natteda. Sum kaino sum ka wasu leibro. Aidi khangde. Ai magi mawongduda sum ikairak kari haiduna khanglaktraduna. Wangthoi nang khong na ngairamo. Ai daga laage. Wangthoi su khara pairap yenglamduna cycle du thaukhre. Wangthoi hek chatkibaga aigi nakalda lepliba nupaduda wari sabadi lairadana hankatna yengma phauba ngamdre. As aibu sidabu kamaina sorry haiduno. Ai ngamaroida. Aina sonthangnana haiba wado tarabra khangde. Ngasaigi do itarde aigisu khandreda. Aisu ngaihak tumina lereba matung wa ngange tawbada mana ngange tarakpaga mapa thokre. Ai haige taramba wado haikidre. Laisembana tapna nungsa se yamsai. Aduna wado chana haigera. Aisu hoi haibagum ngakto haipit nomi. Masu chana wari saba hori. Miyoibagi punsi haibase tamba ngamba nate. Ngasi oini hai ngasi thokani haiba kanana sungamde. Apik pathawdo nungsi bu wahai kaya sina nupa oiba nupi oibi kaya gidi Ningthouja ekta sitpa taing manungsitkum thammoi amada wakhal amada chanakiduna kudemak nungsiba haiba pak chawraba mayai kalabai paksida loina itilibani. Asuk thajadana haidoraklibu wahaisida ai ngakpa phawi. Aisu ngaklapna mangonda yenglaga phawriba ihul pumba afaba achumbadu onthoklabadi kanaba oigadra khale. Masu nokfe tawna. Kanaba haibado pamnaba miyoibani. Adubu kanabadu lawge hairadi kanaba lawgadawri miduda request amadi changidana. Madugi request do ngasidi matangse kitang chadraba khanba. Kaigi kanababu phangni hairadi matang matam haiba leite request adum tawshilo. Laisembadu tumina ngaihak leiraga Nason Pikna kanata kini matagum yarakta ngangna. Matang matam chada ingit yam pibra haibo hausigaina nungsithok haijalladi yadaba ngamoise. Aisu mana hairidu gyan taba ngamdraduna kaino ngamoy haise. Kaishu nateda. Nangna ingonda daana kawbado nungaide. Adoi saru aina yam pamjaba dachauba haibase oina kawo. Aisu nokfe tawna adugibu kawbigise. Dachauba. Aigi kukawduda madi apianba haidu oikra male. Adumna dum kawro hayengkai thengnaba kanda. Oi dachauba. Haiduna aidi ikairaduna mangondagi mamang thaduna khongkap khara chenkhatli. Tung oirapna masu aibu kawrai. Abema ngaikhomi sintha. Wakhal amada tawduna lairubadagi ai gyan khangta tai. Aisu tarakliba khonjiladugi maikaido onduna yenglui. Ure matam kuina urudraba aigi chanazabi imanabi Thoibi Hana thoklakani kainaga amta hairakte. Ninsiga thoklakpro. Aisu harauna. Ninsiga thoklakpani.
ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯊꯔꯨꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯥꯡꯊꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ 이비에마 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯌꯥꯡꯒꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯪꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯃꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯅꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯪꯉꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯛꯂꯞꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯃ ꯄꯜꯂꯨꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯩꯅꯦ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯏꯒꯅꯣꯔ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯂꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯏꯒꯅꯣꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯛ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯏꯒꯅꯣꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯦ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯁꯨ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯎꯅꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯇꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯎꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯧꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯅꯤꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯄꯩꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯡꯊꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯇꯍꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯊꯧꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯗꯥꯆꯧꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯁꯦ ꯑꯍꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯔꯣꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯇꯔꯪꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ
ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯉꯦꯜꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡꯖꯥꯕꯤ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫